Pali Amalawi ambiri amene amafuna kulankhula zochitika mu dziko lawo, koma mwina kuthekera kumakhala kulibe. Kuli Amalawi ambiri amene amafunira zabwino dziko lawo, koma kuti mwina akafikire ku zabwinozo, zothekera kapena upangiri umawavuta. Sizingatheke ine ngati mtsogoleri kapena president wa anthu osauka woyamba muno m'Malawi kuti ndikangokhala kumangoyang'anira zochitika zonyasa, zonunkha zimene zikuchitika mu Tonse Alliance ndi ulamuliro wa Lazarus Chakwera, kumangoyang'anira osayankhulapo kanthu. Mundilolenso kuti ndikalankhulepo, makamaka kuyimirira Malawi mopanda mantha, mopanda ugogodi, osanyumusidwa ndi munthu wina aliyense mu dziko la democracy. Ine ndine wosiyaniranapo ndi anthu ena. Nkutheka kuti kuli ma activist ena amene ali ma cowards, komanso kuli andale ena omvesa chisoni amene ali ma cowards, amene amaona zochitika za mdziko mwawo koma kumangoyang'anira, kumangolirira m'mimba. Ndamva chisoni kwambiri ndikumvesera ma speech wonse. Ndabwereza ma speech wonse a President Lazarus Chakwera, makamaka pa nkhani yokhuzana ku immigration, nkhani ya mapasipoti. Sindinkaziwa, koma mwina inu Amalawi ndi amene muti mundiuze kuti kodi amene idi mwati analidi mbusa, ubusa wachewu? Ngati anali mbusa, analidi mbusa wa mawu a Mulungu kapena anali mbusa woweta ng'ombe kapena woweta mbuzi? Chifukwa tikati mbusa, timayembekezera munthu amene amanena chilungamo. Mbusa kapena wansembe kapena profeti ndi amene ziko limamudikirira kuti azinena chilungamo. Ndimamvera speech ya president akulankhula ku mtundu wa Malawi, kumanena kuti ku immigration kunabwera anthu, ma hackers amene anachita hack system ya immigration, ndipo ma hackers iwo amafuna ma billions okuti apasidwe ndi dziko la Malawi. Koma iwo ngati president anamenyesa nkhwangwa pamwala kunena kuti sangapereke ndalama zimenezi. Ha, kutereko loserija linali boza? Hacker akanenayo anali mwanache? Amene amafuna ma billions yo anali mwana wache? Amalawi tili pa chipsinjo chachikulu ndipo tili pa mavuto. Amalawi, soka ilo ndilonena kuti aphungu a Nyumba ya Malamulo amenenso ali ya civil society, ma activist, tonse tingoyang'ana zimene zapanga Chakwerazi pompasa mwanache contract ya ku immigration. Kukanakhala maiko ena, ameneyi akanachosedwa pa vote of no confidence lero ku parliament. Koma dziko lathuli mwachuluka anthu azatenge, mwachuluka ma cowards amene amangoyang'anira zinthu naziola basi, kumangolirira kumtima. Vuto la Amalawi ife timayang'anira kapena tinafasa kwambiri, timayang'anira anthu andalewa akamapanga zopusa. Komabe ngakhale ifeyo Amalawi timayang'anira anthu akamapanga zopusa, koma iwowo Achakwerawo samamukonda mwana wawo? Zimene akupanga zija, kuteroku akuona ngati azakhalabe pa mpando paja wamuyaya? Ndi chikondi chanji chimene akumuonesera mwana kumamutumiza ku nkhondo, kumamutumiza kokuba? Siku lina sazalasidwako ndi mpeni? Ine ndakhumudwa kwambiri. Sinayembekezere kunena kuti zonseja zikanenedwa zija inali filimu. Amalawi tu, pamene pafika Malawi lero ndi chimodzimodzi munthu kuoda katundu ku China, mipando ya sofa, koma mipando ija pobwera ndikudzapeza kuti yabwera ya plastic osakhala ya sofa. Izitu zimene zinachitikazi pazana mmene timauzidwa, ife Amalawi tinkaona ngati tikusankha purezidenti, osaziwa kuti tikusankha manyaka, mbava yeniyeni yokuba. Imene nonso pano mu history yaonongeratu, mbava imene ikuononga history ya anthu ena amenenso the would be pastors, chifukwa sindikukhulupirira kuti Amalawi amene ndikuwaziwa ine angakwanisenso siku lina kukamuvoteranso munthu ina wa mawu a Mulungu, chifukwa tu apa munthu yutu ndiye mbiri wayiyipisatu. Kutero zonse zija mukanena zija, bwana, inali filimu. Komatu ili filimu, actor ache ndi Clint Eastwood tu. Iweyo ndi Clint Eastwood weni weni, kapena Manikodi Nunu, kapena Navajo Joe. Apatu nde waakita. Komanso ili stage play, ndiye kuti ngakhale ma actors aku Malawi kunoko akunama kwambiri, tikuchepera. Iwewe ndiwe dolo, chifukwa umachita act, kumachita act ngati sukuziwa, kumanena zokuti ku immigration kuli mavuto, mukufuna muchite restore system. System iyo mukafuna muchite restore pozera kumpasa mwana wanu business. Komatu ndikufuna ndikuwuzeni, palibe zamuyaya. Udindo umene muli nawo, olo mutatani mutatani, olo mutabera mavoti, muziwe kuti siku lina muzachoka. Pamene popo muzachokapo, ndipo pazabwera anthu ena. Komanso muziwe kuti zonse zimene lero mukuona ngati ndi zabwino, zimawa zidzakutembenukirani. Ndi anthu ochepa amene angakulangizeni, chifukwa anthu ambiri amene ali mu political circle amakhulupirira appeasement policy, amakhulupirira kumusangalatsa munthu ngakhale akupanga cholakwika, osamuzuzula. Lero inu mukuona ngati mwafikapo, koma mwana uyu, mwana uyu, mwana uyu muzamuphesa, chifukwa chuma chimene mukupanga chokubachi simuzachidya mwamtendere. Osamala zakudya kapena chuma cha anthu osauka. Mwathamangatu kwambiri, bwana. Ili ndege, ndege imene ikuphwasamuka, kapena ili galimoto, galimoto imene iti izikagwa, sikasalapo china chilichonse, iso ikakhala mapisi. Ndi chifukwa chani mwaganiza kuti mukatenge mtundu kapena mukatenge direction imene iyi yomanamiza ziko, yomangoba? Ndipo zodabwisa kuti ma organizations wonse, mabungwe wonse amene ife tikawadalira tili ana, angokhala phe kumafunsa kuti kodi zimenezi akanakhala kuti akupanga ndi a UDF, akanangokhala, mukanangokhala phe? Akanakhala kuti akupanga zimenezi ndi a AFORD, mukanangokhala? Akanakhala kuti akupanga zimenezi ndi a DPP, simukanalowaso kawiri pa nsewu ndikuononga katundu wa anthu pakana kumapha anthu? Lero Amalawi tili phe nenga kumayang'anira munthu akupanga zopusa, kumayang'anira anthu akutibera. Ii. Koma ziko limasintha ndithu. Zoona mukumusogoza mwana wanu kuti aziba ndalama za ziko la Malawi, malo mokuti inu mukhale pasogolo, muziliteteza zikolo, kuliteteza ziko kuchokera kwa adani. Lero anzanu apa Tanzania tu ndi akumanga tu doko lawo mu nyanja ya Malawi. Pakati apo tinanenapo ife kunena kuti posachedwa pompano muona nyanja itengedwa, koma anthu ambiri anathamanga kukatukwana. Lero tu nyanja anzanu apa Tanzania akuyima ngapo doko. Taizina kumakumbukirapo amalemu. Akanakhala kuti malemu Bingu wa Mutharika alipo, Tanzania sinkanapanga za uchisiri kumamanga doko lache pa nyanja ya Malawi. Kukanakhala zoopsa kwambiri. Koma tikuziwa kuti imene iso ndi part ya scheme yanu. Inu mukuziwapo kanthu. Ndalama zimenezo mwapasidwa, mudya limodzinso monga mmene munadyera ndalama za ku Rwanda. Ku Rwanda kuzuza ma refugees, kuzuza ma Burundi, kuzuza ma Rwandese, mutalandira ndalama ndi nduna zanu, ma billions. Koma siku lina muzazisanza. Ili ndi ziko. Ndangofuna kuti ningokulangizani abwana, ili ndi ziko. Pa udindo pamene mulipo pakhalaponso anzanu, koma sanafike posimbwa chochi. Lero china chilichonse, number 1 ndi kunyumba kwanu, Namba 2 ndi mtundu wanu. Namba 3 ndi chipani chanu. Munthu amene asali wa kunyumba kwanu sangapindule, amene asali Mchewa sangapindule, amene asali wa MCP sangapindule. Zonse mukugana ndi kutchalichi kwanu komwe. Ayi, ili ndi dziko, muzaziona siku lina. Koma Amalawi mwina simmaziwa, Amalawi samasekerera zopusa. Amalawi mukhoza kumaona opusa chonchi mmene mmazuziramo, ngati mmene mmazuzira mavenda, koma siku lake akanyunumuka mavendawo, siku lake ndi limodzi, siku lake ndi limodzi. Ndikuti siku ndi limodzi, muzaziona. Bon Kalindo, the DC.